Bismillahirrahmanirrahim. Kasyabahil wadu'i fi ismaijitana wal ma'nawi fi huna wal ma'nawi fi mata wa fi huna wa kaniyabatin 'anil fi'li bila ta'aturin wa kaftikarin usila wa mu'rabul asma'i ma qad salima min syabahil harfi ka ardin wa suma. Wa kaniyabatin 'anil fi'li bila ta'aturin wa qahtiqarin usila wa mu'arabul asma'i ma qad salima min syabahin harfi ka ardi wa suma wa fi'lu amrin wa mudhi'in buniya wa a'rabu mudari'an in ariya wahiduhu kalimatun wal qawlu an wa kalimatun biha kalamun qad yu'ambil jar'i wa tanwini wan nida wa an wa musnadin lil ismi tamjidun hasan bita fa'alta wa atat wa yaf'ali wa nuni aqbilan nafi'lun yanjali siwahumal harfu kahal wa fi walam Bilul mudhari'un yali lam kaya syam wa madiyal af'ali bitamid wasim bin nuni filal amri in amrun fuhim wal amru illam yakulin nuni ma bihi huwa ismulahu sahwa hayaha min nuni tawkidin mubashirin wa min nuni inasika yaruna manfutin wa kullu harfin mustahiqqun lil bina wal aslu fil mabni ay yusakala wa minhu dhu fathin wa dhu kasrin wa dham ka aina man amsi haisu wa sakinu kam wa fi'lu amrin wa mudhi'in buniyan wa a'rabu mudhari'an ariya min nuni tawkidin mubashirin wa min nuni inasika yaruna manfutin wa kullu harfin mustahiqqun lil bina wal aslu fil mabni ay yusakkana wa kullu harfin mustahiqqun lil bina wal aslu fi mubtihin ayyusakana wa min huruf fathin wa dhu kasrin wa dham ka aina amsi haitsu wa sakinuka wa rafa wa nasba jalami raba ismin wa fi'linahu lan ahaba. cukup bil jarri wat tanwini wal nida wa an wa musnadin li ismi tamyizul hasal bita fa'alta wa atat wa yaf'ali wa nuni aqbilan nafi'lun yanjali siwahu ma harfuka hal wa fi wala fi'lun mudhari'un yali lam kaya syam wal raf'a wan nasba ja'alan i'raba li isman wa fi'linahu lan ahaba wal ismu qad khusisa bil jarri kama qad khusisa al fi'lu bi ayat jazima farfa bi dhamma wa sibat hadha wa jur kasra ka zikrillahi abdahu yasur. cukup wal ithmu minhu mu'arabun wa mabni li syabahin minal hurufi mudni kasyabahil wad'i fi ismaijitana wal ma'nawi fi mata wa fi huna wa kaniyabatin 'alal fi'li bila ta'athurin wa kaftiqarin usila. cukup